Croeso i Oriel Gelf chi. Dyma lle ni'n casglu, adfer, cadw ac arddangos gwaith Celf Cymru. Dewch gyda fi o amgylch yr Oriela a wna i trio ateb rhai o'r cwestiynau mwyaf cyffredin. Pam fod Oriel Gelf gennym ni? Mae gan rhan fwyaf o wledydd casgliad celf. Rydyn ni wedi cadw casgliad celf yma yng Nghymru am dros 100 mlynedd. Rydyn ni'n gofalu am gelf sy'n bwysig i Gymru a'i phobl. Gwaith gan artistiad o Gymru neu olygfeydd o Gymru. Mae gwaith gynnyn ni gan artistiad byd enwog. Rydyn ni'n falch iawn o'r cyfan ac mae'r orielau yma yn berchen eu chi. Orielau chi yw'r rhain ac mae croeso i bawb ei ymweld. Pa fath o gelf sydd yn yr orielau? Mae'n gwahanol fathau o luniau yma. Mae rhai yn hen iawn a mae rhai yn newydd. Mae rhai yn anferth. A mae rhai yn fach iawn. Ond mae mwy i gelf na'r luniau. Mae yna gerfluniau, darlunio, ffotograffiaeth, ceramig all unrhyw beth creadigol fod yn gelf. Eiddo pwy yw'r celf ac o ble daeth y cyfan? Eiddo pobl Cymru yw'r gwaith yn yr oriel. Mae'n berchen i chi ac i pawb yng Nghymru. Ambell waith rydyn ni'n fenthyg gweithiau celf orielau eraill ac ambell waith rydyn ni'n rhoi fenthyg iddyn nhw. Rydyn ni hefyd yn prynu gweithiau celf sy'n bwysig i Gymru ac yn arddangos nhw yma i bawb i mwynhau. Mae llawer o'r gweithiau celf yma yn anreg i bobl Cymru. Daeth rhai o'n gweithiau mwyaf enwog a gwerthfawr yn rhodd gan y chwiorydd Davies. Dyma nhw'n rhoi'r casgliad i'r amgueddfa i pobl Cymru ei mwynhau. Pwy oedd y chwiorydd Davies? Ganwyd Gwendolyn a Margaret Davies yn yr 1880au. Ei tad cu oedd David Davies, gŵr busnes enwog a wnaeth ei ffortiwn yn y diwydiant glo ac adeiladu docer Barry. Roedd y chwiorydd Davies yn caru celf. Dyma nhw'n teithio i bob cwr o Ewrop i brynu gweithiau celf a dod yn nhw nôl i rhoi i'ch oriel chi. Diolch i'r chwiorydd Davies, mae gwaith gan artistiaid byd enwog fel Van Gogh, Monet, Cézanne, Renoir a Rodin i'w gweld yma. Mae'r darnau o celf yma yn amhrisiadau a bydd pobl o bob rhan o'r byd yn dod i'r oriel yma, oriel chi, i weld y gwaith. Gobeithio allwch chi ymweld ag Amgueddfa Genedlaethol Caerdydd rhyw ddydd hefyd. Allwch chi ymweld ar gwaith celf yma a falle cael ysbrydoliaeth i greu gwaith eich hun.